Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no muaj sij hawm ces kuv kuj rov qab tuaj tham dab neeg xwm txheej tso dag tso luag rau peb sawv daws tau mloog koom kev lom zem dua. Nyob rau puag thaum ub twb ntev los lawm ces txawm muaj ob tug tsov ntxhuav nyob rau ntawm ib lub qhov tsua. Ces nyob rau ntawm lub tsag qhov tsua ntawd rau hauv ces txawm ua ib lub pas av kua taub nyob rau hauv qhov hauv. Ces cov tsiaj yam ub yam no kuj los mus haus lub nyuag pas dej kua taub hauv no thiab los mus noj cov nyuag ntsoj thiab cov nyuag nyom tuaj ib puag ncig ntawm lub nyuag pas kua taub hauv no. Tus txiv tsov ntxhuav cia li tuaj rau saum lub qhov tsua saum no dhia paj paws los mus tom cov tsiaj los mus noj cov zaub thiab los mus haus lub nyuag pas dej kua taub hauv no. Ces coj mus rau tus txiv tsov ntxhuav thiab tus maum tsov ntxhuav ob tug noj rau saum lub qhov tsua saud. Ces txawm nyob rau lub caij ntuj qhua ntawd ces txawm muaj ib hnub ces txawm muaj ib tug kauv los mus noj cov nyuag nyom tuaj ib puag ncig ntawm lub nyuag pas dej kua taub ntawd. Ces tus txiv tsov ntxhuav thiab tus maum tsov ntxhuav ob tug cov nqaij txawm tag lawm. Ces tus txiv tsov ntxhuav txawm tuaj ntawm tsag tsua ntawd ntsia los mus rau hauv no na tab tom pom ib tug kauv tab tom noj zaub. Ces tus txiv tsov ntxhuav thiaj li dhia paj paws ces thiaj los mus mos tus kauv hauv no na has. Tus kauv txawm dhia ib puag ncig rau ntawm lub nyuag pas kua taub ntawm no ces tus txiv tsov ntxhuav nws tsis saib zoo ces nws cia li nplua, ces cia li ua rau tus txiv tsov ntxhuav no cia li poob rau hauv lub pas kua taub hauv. Ces txawm zom tus txiv tsov ntxhuav rau hauv lawm ces tus txiv tsov ntxhuav txawm tawm tsis laib ces tus txiv tsov ntxhuav kuj nyob hauv tau ob hnub. Ces hnub thib peb ces txawm muaj ib tug hma nws los ces nws txawm los mus thawj pom tus txiv tsov ntxhuav. Ab, phooj ywg, thov koj es koj pab kuv thiab los mas, kuv poob rau hauv lub pas kua taub no ces kuv txawm tawm tsis laib los lawm. Ces tus hma txawm hais rau tus txiv tsov ntxhuav hais tias, kuv pab koj ntshai tsam ib chim koj tawm laib los rau saum ntug saum no koj muab kuv tom ne. Ces tus txiv tsov ntxhuav rov qab teb rau tus hma hais tias, yog koj pab tau kuv lawm ces koj yog tus muaj txiaj ntsig rau kuv ces kuv yeej los tsis tom koj li los mas. Ces tus hma xav xav ces tus hma thiaj li muab tus hma ob sab ko taw pem hauv ntej pem coj los mus rau hauv lub nyuag pas kua av hauv ces thiaj li mus fus fus rau ntawm tus tsov ntxhuav ib sab ces thiaj ua ib lub pas rau ntawd ces cov nyuag kua taub ntawm tus tsov ntxhuav ntawd thiaj li ntws los mus rau lub pas sab tom no. Ces tus hma thiaj li mus tom tau ib txoj hmab los ces thiaj li muab txoj hmab ntawd cev los mus rau hauv tus tsov ntxhuav nyob rau hauv lub pas av hauv ces tus tsov ntxhuav tom ces tus hma thiaj li tsub ces tus tsov ntxhuav thiaj li tawm los mus rau sab tim ntug tim no lawm. Thaum tus tsov ntxhuav tawm tau saum ntug no lawm ces kuj los mus ua tsaug rau tus hma tag ces tus tsov ntxhuav kuj mus ntxuav cev rau puag nram kwj ha tag. Tus tsov ntxhuav thiaj li mus tom tau ib tug twm qus rau ob tug noj. Ces ob tug noj tag ces tus hma thiaj li nqa ib qho coj mus rau tus hma tus poj niam uas nyob rau tom koog nqeeb sab tom no noj. Ces tus tsov ntxhuav kuj nrog tus hma mus thiab. Ces tus tsov ntxhuav txawm pom tus maum hma ntawd muaj ib tug me nyuam me thiab ces tus tsov ntxhuav thiaj li hais rau tus txiv hma thiab tus maum hma no hais tias, phooj ywg, koj twb muaj txiaj ntsig rau kuv thiab ces yog koj tsis xav li cas no lauj no ces koj kuj coj koj poj niam neb es koj kuj mus nrog kuv poj niam peb nyob rau saum qhov tsua saum ntav tsua puag saud. Kuv mam li saib xyuas peb sawv daws thiab kuv mam li mus tom tsiaj rau peb sawv daws tau noj. Tus hma xav xav ces tus hma thiaj li hais rau tus tsov ntxhuav no hais tias, ua li ntawd los kuj tau los mas, tsuas sis yog koj pom zoo li ntawd xwb ces kuv mam li coj poj niam me nyuam, kuv mam li raws koj mus nyob rau puag saum qhov tsua saud. Ces tus hma txawm coj tus hma poj niam me nyuam ces lawv txawm tsiv mus nrog tus tsov ntxhuav no tsev neeg nyob rau puag saum qhov tsua saud lawm. Ces txhua txhua hnub uas tus txiv hma thiab tus txiv tsov ntxhuav no ob tug mus tom tau tej tsiaj tej los ces txawm muab rau tus txiv hma thiab tus txiv hma poj niam me nyuam lawv noj ua ntej. Txawm ua li ntawd los mus tau ib ntus ces txawm muaj ib hnub ces tus txiv hma kuj tsis nyob lawm, ces tus txiv tsov ntxhuav no txawm mus tom tau ib tug npua teb los ces txawm muab rau tus txiv hma poj niam me nyuam noj ua ntej. Ces tus maum tsov ntxhuav nyob rau sab pem no ces tus maum tsov ntxhuav txawm pom ces tus maum tsov ntxhuav txawm xav rau hauv nws siab hais tias, Ab, nyag tsov tom thaub ntawd txij li nws coj tsev neeg hma no los nrog kuv nyob mas nws txawm ua zoo rau lawv kawg li. Mus tom tau tsiaj tej los nws txawm muab rau lawv noj ua ntej. Tseg kom nws tsis nyob tsawv kuv mam li mus lawv tus txiv hma no pab poj niam me nyuam kom khiav kom tag. Ces twb hnub tom qab no ces tus txiv tsov ntxhuav rov qab mus tom tsiaj lawm, ces tus maum tsov ntxhuav no thiaj li mus hais rau tus maum hma no hais tias, Ab, niam ntxawm, kuv xav hais tias koj niag txiv neb los nrog peb nyob tau ib ntus no ces kuv niag txiv niaj hnub mus tom tsiaj rau peb sawv daws noj xwb ces kuv niag txiv khwv khwv heev li. Kuv xav hais tias yog li cas no ces neb yog neb ib yam tsiaj ces neb mus nyob neb xwb los kuj tau lawm. Ces tus maum hma thiaj li teb rau tus maum tsov ntxhuav no hais tias, Ua li ntawd los mas niam hlob, tseg os, kuv tus txiv los tsawg es kuv muab tham rau kuv tus txiv, yog kuv tus txiv pom zoo thiab no lauj no ces kuv tus txiv mus nrhiav tau chaw tsawg es wb mam li mus nyob wb. Ces twb hnub tom qab no tus txiv hma rov qab los ces tus maum hma thiaj li muab cov teeb meem no tham rau tus txiv hma mloog tas ces tus txiv hma thiaj li hais rau tus maum hma hais tias, Ab, me koj niam, koj hais li ntawd los kuv kuj pom zoo ib yam li koj hais thiab los mas. Wb los mus nrog yawg hlob tsov ntxhuav no nyob tau ib ntus no ces kuv saib yam nkaus tab tab kaum yawg hlob tsov ntxhuav li ces kuv twb pom nyob rau sab puag nraud kuj muaj ib koog hav nqeeb zoo nyob thiab. Ces wb lam mus nyob rau sab puag nraud ntshe tej qhov zaum ntshe yuav muaj tej kam tais tej rau wb tom noj thiab. Ces tus hma thiaj li coj poj niam me nyuam ces thiaj li los mus hais tus tsov ntxhuav es lawv yuav khiav no. Ces tus tsov ntxhuav kuj hais rau tus txiv hma no hais tias, Ub, tus kwv, txawm hais tias koj niam hlob tau hais li ntawd lawm los koj twb muaj txiaj ntsig rau kuv, yog hnub ntawd koj tsis pab kuv ces ntshe kuv twb tuag lawm. Es koj kuj tsis txhob xav li cas, kuv mam li mus hais rau koj niam hlob kom koj niam hlob nkag siab. Ces tus txiv tsov ntxhuav thiaj li rov qab los mus hais rau tus maum tsov ntxhuav ces thiaj li tham tej teeb meem uas tus txiv tsov ntxhuav no tau poob rau hauv lub nyuag pas kua taub hauv qab tsuas hauv rau tus maum tsov ntxhuav no mloog tas. Ces tus maum tsov ntxhuav no thiaj li nkag siab. Ces lawv ob tsev neeg tsiaj no kuj nyob li no ib txwm los li lawm. Ces zaj no kuv kuj rov qab muab coj los mus tham xaus li no rau peb sawv daws tau mloog lawm thiab xwb. Yog nej nyiam thiab no lauj no ces kuj kaum tim tas rau kuv thiab, kuv muaj lus ua tsaug rau nej sawv daws ntau.